Hai le lawmte, dam kim tek hiam? Pau Thei YouTube channel le Facebook panin a thakin hong muak ing. In tuni video tomno i bawl ding ahi a leh phone ciang lua, phone gik lua te dingin a phone hah siang dan, tansi sep dan tua khat video tomno in bawl ni maw. A masa in a hih lai-ah CHROME, Chrome a cihna ah lut ding maw. Hih a san tawh ka umna lut ding a. Hih lai i lut ciangin a, hiah a tungah a taklam a tung sangah en leng, hiah dot thum om maw. Hih sungah hih set thum om in a, tua set sungah lut ding. I lut ciangin a, hiah kaito leng, hih lai san takah setting, setting a cihna om leuleu maw. Tua setting ah lut suk leng. I lut suk khit ciangin a, damtakin a, hiah kai toto ding. Hiah kai toto leng a, a nuai pen khat, nih, thum, li, a nuai pen lina, hiah a nuai pen lina ah site setting a cih om maw, hiah site setting. Hih site setting, SITE, site SE, SETTINGS, setting, site setting ah lut leng. Lut khit tak ciangin a, hiah kai toto ding. Kai toto leng hiah a nuai pen ah data store ci om maw. Hiah data store, hiah data store sungah lut ding a. Hiah data store ah lut leng. I video, hiah i video ette maw. Video et tuamtuamte ci ziau ni. Hihte a dim a ha a, hih bangah kikhol maw. Kikhol in a, tun hiah delete a nuai ah, hih teng hah siang nading a, a nuai ah, sorry, hih teng hah siang nading a, hiah a nuai ah delete a cihna om maw. Hiah a nuai ah delete pen mek ding. Delete all data maw. Tua bang hi leh, hiah kei a hi leh, this will clear 113 MB maw, MB hih zah tak bang ana om khin ta hi. Tua hi in a, hih lai san takah delete a cihna mek ding maw. Tua ni a hah siang ta. In lungdam ei, lawm le gualte a khuam a peuh, khat le nih in phattuam lai ngah le lungdam, midangte zong deihsak awm ai na hawm sawn in ci-in a, hih lai mun pan a kigen nuam hi hang. Subscribe te, Facebook te follow a le YouTube channel subscribe te hong piaksak nading a zong hih mun pan in a ngen ing ei, lungdam ei.